Վստահ եմ այսօր արտնցակ, բադոնը նայցակ, էսիք, երթանք է գեցիք ամոչ, բայց շարավոր, ուրախ եմ, որ ցեզի դեսնեմ, այսօրվա բատկամը, որ դերը սիդս վրա տրավ, թեմային հետ գերտա, ինչ որ գաբրին կոր այսօր ձնունտը, բարձաբես երկինքեն նվերը, որ գունեն անկոր, un cadeau du ciel, նվերը, որ գունեն անկոր, իրական նվերը. So նվերի մասին գմետազեք նե, probably ինչի մասին գմետազեք, աս դեսակ նվեր, այո? Նվերները կնեցիք արդեն, բադրաստեք, ես բադրաստ չեմ, բայց բիդի լամ, Դժվար է ինձ համար հայերեն ներողություն, չեմ գնար, միտքս 90% գմետազեմ ինչպես ադիգա ասեմ, ադիգա անան գսեմ ներողություն. Ok, donc ce qu'on pense quand on pense à un cadeau, on pense à ça. Երբ նվերի մասին գմետազենք, նե ասոր մասին գմետազենք. Mais donc le cadeau que le Seigneur nous fait, quel est-il? Évidemment, c'est le Seigneur Jésus. Vous n'avez pas besoin de m'entendre le dire, vous le saviez. Mais ce que je veux apporter ce matin, c'est court, mais juste un rappel. Dans la prochaine slide, ce que je veux vous rappeler, c'est que le salut n'est pas une récompense qui puisse être méritée. Ça veut dire qu'il n'y a rien que tu peux faire qui va faire que tu peux avoir le salut. Rien. Même si tu nettoies les toilettes, même si tu donnes 40 heures semaine dans une église, même si tu sacrifies même ta famille pour aller aider des réfugiés, tu vas peut-être aider dans des, je sais pas, donner de la soupe ou aider des gens en Afrique, je sais pas. Il n'y a pas un moment donné où Dieu dit, bon, ok, c'est bon, tu as fait tout ça, ok, je te donne. Prochain verset. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Par le moyen de la foi, et ça ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. C'est ça le cadeau. Maintenant, si on regarde le verset 9, ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Juste rappelez-vous de ça. Je vais revenir un peu plus tard à ça. Que personne ne se glorifie. La prochaine slide. Donc on a vu qu'est-ce que c'est le cadeau. Ça va très vite. Mais comment recevoir le cadeau? Imaginez, vous commandez une pizza. Vous commandez une pizza donc. Et ding dong. La porte, vous ouvrez la porte. Et le livreur, il n'a pas de boîte. Il tient la pizza comme ça. Alors vous imaginez, la pizza, elle commence à couler. La sauce. Et puis on ne sait même pas où il a mis ses mains. Donc voilà. Et la première question que vous pensez, c'est où est la boîte? Où elle est la boîte?
Est-ce que vous savez que ça c'est une boîte de pizza que j'ai trouvée sur internet? Ասի պիցայի դուպն է, որ ինտերնետի վրա ինքը դա։ Est-ce que vous savez combien ça coûte une boîte de pizza comme ça? Գիտեք ինչ է քինը պիցայի դուպի մը։ 50 cents? Non, 50 cents. 50 սանտիմ։ 50 cents. C'est pas beaucoup. Շատ չէ, Mais pensez 2 minutes. բայց 2 վայրկյան մտածեցեք, S'il n'y a pas la boîte, est-ce que vous mangeriez la pizza? եթե դուպը չլար պիցան գուտեիք, Pourtant, c'est pas la boîte qui donne la valeur à la pizza. դուպը չէ որ պիցային արժեք կուտա։ C'est la pizza qui donne la valeur à la boîte. Պիցան է որ դուպին արժեք կուտա։ Qu'est-ce que je suis en train de dire? Ինչ կսեմ որ աստեղ։ Le Seigneur recherche des vases. Դերը գփնդրեք որ բնակներ։ En anglais, on dit vessel. Անգլերենով գսեն բնակներ։ Դեվազ, ուրեմն Դեվազ։ ավելի զարգամաններ, անոթներ։ Ador bespam, hein? Pas de barab. Empty. Il recherche des choses comme ça. Դերը ասանք բաներ գփնդրեք որ։ Mais il a besoin que ça soit propre Բայց պետք ունի որ ադի բարաբլա, մակուրլա, et il a besoin que ça soit vide. եւ պետք ունի որ ադի բարաբլա։ Ça veut dire quoi? Ինչ կնշանակե։ Ça veut dire qu'il cherche des gens Ասել թե գփնդրե անցեր, qui sont purifiés par le sang de Jésus որ լվացված են, մաքրված են Հիսուս Քրիստոսի արյունով et qui laissent toute la place à եւ Dieu. գցիկեն ամեն դեղը Հիսուսի։ Amen. Ամեն։ C'est très difficile de laisser la place. Դժվար է դեղը ցկել։ C'est très difficile. Դժվար է։ Mais comme on a vu, si je mets une moitié de gâteau et une moitié de pizza, quand vous commandez une pizza, Երբ պիցամը երբ կոմանդ գնեք, եթե գեսը գատո է, գեսը պիցա է, il y a un problème. այնադեն դժվարություն մը բիդլա։ Et c'est pareil, les exigences que nous avons, Այդ բանջկները որ մենք ունենք, le Seigneur les a aussi. դերը ինքար ունի այդ բանջկները։ Et c'est pour ça que, qu'est-ce que c'est le cadeau Ինչ է այդ նվերը et comment le recevoir le cadeau, եւ ինչպես ստանալ նվերը, c'est en prenant cette décision. այդ որոշումը առնելով է։ Le Seigneur, à travers toi, Դերը քու միջոցով il peut remplir ton cœur գրնա սիրտը լեցնել, et il peut te faire voir des miracles. գրնա քեզի Et հրաշքներ il peut te տալ faire rentrer dans sa gloire. եւ գրնա քեզի մտցնել երեն парքին մեջը։ Parce qu'il y a aussi quelque chose de très important. Կար կարևոր բան արգա։ Sa gloire, Իրեն парքը pas ma gloire. ոչ թե իմ парքս։ La prochaine? Հաջորդ պատկերը Il y a quelque chose de très intéressant. շատ կարևոր բան մը գա այստեղ։ Quand moi je fais un cadeau, Երբ ես նվեր մանեմ, j'ai fait cet exemple en français. այս օրինակը ըրի ֆրանսերենի մեջ, Voilà papa, հա բաբա, je te donne un iPhone. քեզի գուտամ գոր այս iPhone-ը, C'est un très bon iPhone. շատ լավ iPhone մն է, Et Arten Unis. Je te le donne, voilà, քեզի գուտամ գոր joyeux Noël. Փարիզոնոնտ։ Et puis je pars. Եվ երթամ։ Et puis lui, qu'est-ce qu'il veut faire? Il le Եվ fait. ինչ բիտնե հիմա ասով։ Torene. Ich will user Torene. Peut-être ce qu'il veut։ Moi, j'ai pas besoin de rester à côté de lui. Ես պետք չունիմ իրեն կովը մնալ։ Mais si je lis dans Matthieu, Բայց երբ Մատթեոսին մեջ կարդամ, voici la Vierge sera enceinte, հագույսը հղի պիտի լա, elle enfantera un fils, եւ ինք որդիմը պիտի դա, on lui donnera le nom de Emmanuel, իրեն պիտի դանք Էմանուելի անունը, ce qui signifie ինչ որ Dieu նշանակե avec nous. Աստված մեր հետ է։ Ça veut dire quoi? Ինչ կնշանակե։ Le Seigneur te donne ce cadeau Դերը քեզի աստմերը գուտա, qui veut dire Dieu avec vous. որ կնշանակե Աստված քու հետդ։ Ça veut dire que le Seigneur te donne le cadeau Ասել թե դերը քեզի նվերը գուտա գոր, et il reste comme ça. եւ ասան կովդ կմնա։ Comme ça. Կովդ կմնա միշտ։ Si tu l'acceptes, Եթե comme ça il իրեն reste. ընդունես կովդ կմնա։ C'est une façon différente de faire un cadeau. Դարբեր ծև մնա նվերնելու համար։ Toi et moi, on ne peut pas faire des cadeaux comme ça. Ես եւ տուն ասանք նվերներ չեն On կնալ։ a nos vies à vivre. Մենք մեր կյանքերն առոնենք։ On a nos... j'allais dire kharabarach, mais... on a nos vies de fous à vivre. On est tellement occupés. Մեր բոլորը սպաղ կյանքեր ունենք Աստծո։ Mais lui, il est là. Բայց դերը Il est là. ինքն է։ Maintenant,
Հիմա La prochaine. հաջորդ պատկերը Vous regardez cette image գտեսնենք որ այս պատկերը et vous dites ça n'a rien à voir avec Noël, եւ գսեք ծնունդի հետ հեչ կապ չունի ասի, mais ça a un rapport avec Noël. բայց կապ ունի ասի ծնունդին հետ։ Vous connaissez l'histoire des rameaux. Ձագազարդին պատմությունը գիտեք, Vous savez qu'en général, c'est le dimanche des rameaux. ընդհանրապես գիրագի օրը գտոնենք ձագազարդը։ Mais est-ce que vous connaissez l'histoire du lundi des rameaux? Գիտեք երկու շաբթվա պատմությունը ձագազարդին։ C'est très simple. Շատ բարձ է։ Le lundi, Երկու շաբթի արդու le petit âne qui est là, այս բզդիկ ավանագը, որ հոսե, Dame Esha, se réveille գարտնա։ et il se dit, bon ben ok, comme hier, Եվ գսեվա, ինչ լավ է, երեկվա պես je viens, je sors, պիտի դուրս ելեմ je commence à marcher, եւ պիտի քալեմ et puis il se rend compte que, mais qu'est-ce qui se passe? եւ գտեսնեմ, որ դարբեր բան մը գա։ Pourquoi ils viennent pas me dire bonjour? Ինչու համար մարդիկ ինձ չեն բարևեր։ Pourquoi ils viennent pas m'adorer? Ինչու չեն կարող որ ինձ բաշտել։ Pourquoi ils viennent pas enlever leurs vêtements? Ինչու իրենց հակուսները ոտքերուց դակ չեն Pourquoi տնել։ ils mettent pas les rameaux? Ինչու համար աս դերևները չեն տներ որ ոտքերուց արչև։ Je comprends pas. Չեմ հասկնար։ Puis après quelque temps, il rentre à la maison, Քիչ մադեն վերջ դունի հետ գվերաթարնա։ il va voir sa maman. Իրեն մամային կովը գերտա։ Il dit, mais maman, je comprends pas pourquoi il m'adore pas comme hier. Գսե մամա չեմ հասկնար, ինչու համար ինձ չեն բաշտեր որ երեկվա պես։ Mais elle dit, Esh, Եվ իրեն մաման իրեն գսե ավանակ։ c'est parce qu'il y avait Jésus sur toi. Երեք Հիսուս կուսերուտ վրաներ։ C'est lui qu'ils adoraient. Իրեն է որ կբաշտեին։ Vous vous rappelez, tout à l'heure, je vous ai juste dit, pour ne pas se glorifier. Գեշեք քիչ առաջ ցեզիսի որ չի փարավորվենք։ Mon frère, ma soeur, Եղբայրքույր, on a peut-être, dans ton cœur, tu as peut-être reçu le cadeau déjà. du գարելի ciel. կուսրդիդ մեջ տունը ստացար Հիսուսը նվեր։ Mais des fois, quand le Seigneur te permet d'avoir des talents, Բայց երթեդերը քեզի թույլ դվազե որ տուն դանտներ des ունենաս։ responsabilités, Բարդականություններ, բադասխանատվություններ, ça commence à monter à la tête. ասի գրդլաշատ թյուրությամբ մեր գլուխին տպնալ։ Et on commence à, sans s'en apercevoir, Եվ սկալու tu commences à chercher ta gloire. գսկսենք մեր парքը փնրել։ Quand t'es- par rapport à sa gloire. Իրեն парքին համեմատ։ La ligne, elle est très fine. Եվ սահմանը շատ մոդ է։ Sa gloire et ma gloire. Իրեն парքը կամ իմ парքս։ Dans le verset suivant, Հաջորդ համարին մեջ ça dit, je suis le cep, գսե ես եմ որդադունը vous êtes les sarments, եւ դուք ջուղերն եք։ celui qui demeure en moi Ան որ իմ մեջս կմնա et en qui je demeure. եւ որուն մեջ ես կմնամ, Moi, je demeure en lui, ես իրեն մեջը կմնամ, mais lui, il demeure en moi aussi. բայց ինք իմ մեջս կմնա։ Alors à ce moment-là, il portera beaucoup de fruits, Այն ադեն շատ բդողներ պիտի բերե, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. քանզի առանց ինձ մով բամը չեք կրնարնել։ Tu ne peux rien faire. Բամը չեն կրնարնել։ Le cadeau du ciel, Երգինքի նվերը, c'est que le Seigneur te permet de goûter à sa gloire, այն որ դերը թույլ գուտա որ տուն իրեն парքը վայլես, de goûter à la vie éternelle qu'on va որ vivre. տուն համը առնես հավիդենական կյանքին։ Et le problème, c'est que des fois, on pense que on peut y trouver notre gloire aussi. Donc, comme Շատ ça. ադեն գրնանք մտածել, որ գրնանք մեր парքը դեղը գտնալ կարելի։ Toi, peut-être, tu as reçu le cadeau de Noël, le cadeau du ciel, Կարելի դու ստացար երգինքի նվերը, mais tu le gardes peut-être pour toi. բայց կարելի քեզի կբա այսքոր միան։ Si tu es assis ce matin, Եվ ici, եթե այս սարավոտ հոսնստերես, c'est peut-être parce qu'il y a une raison. քանի որ բաժար մը գա։ Parce qu'il y a quelqu'un qui est peut-être sorti de sa zone de confort. Մեկը գա կարելի որ քեզի օգնես որ տուն հանկիստ դեղը դուրս ելես։ Il t'a donné le cadeau, il a partagé le cadeau. Քեզի նվերը դվավ, բաժնեց նվերը քո հետ։ Il y a plus de joie à donner que recevoir. Ավելի ուրախություն գա դալու մեջ քան թե առնելու C'est մեջ։ ça le vrai sens de Noël. Աս է իրական պատկամը ծնունդին։ J'ai presque fini. Կրեթե վերջացա։
Je veux juste vous rappeler Միան une մեկ բան chose. գուզեմ ցեզի հիշեցնել։ Je l'ai fait en français, je dois le faire en arménien. Ֆրանսիական պաշտամունքին մեջ երի ուրեմն հիմա էր պետք է անեմ։ Արտատակ մի ունենաք։ Biçi gedrem. Quand on pense à Jésus, Երբ Հիսուսի մասին կմտածենք, est-ce qu'on pense à ça? այսօր մասին կմտածենք։ Malheureusement, il y en a qui pensent à ça. Դժբախտաբար շատ ադեն անցեր այսօր մասին կմտածեն։ Aman hinç cute. Aman. Des hinç cute. Ինչ անուշի բուբրիգմա Bizdik bebeke. Yevaylen, yevaylen. Mais, vous savez, le Seigneur, le bébé Jésus, il a grandi. մանուկ Հիսուսը մեծավ, Il a accompli ce qu'il devait accomplir. գադարեց ինչ որ պետք էր գադարեր։ Et il a tout donné. Եվ ամեն բան դվավ։ Il ne te donne pas la moitié, il t'a tout Գեսը donné. չի դվավ, լման քեզի դվավ։ Et malheureusement, on est très attaché Եվ շատ ադեն aux մենք choses matérielles, շատ գապված ենք նյութական բաներով։ choses qu'on peut toucher ou voir. Բաներ, որ կրնանք տպնալ եւ տեսնել։ Et quand on pense à Jésus, malheureusement, Երբ Comme on le voit pas, քանի որ չենք տեսներ, c'est difficile toujours de se rappeler. դժվար է ամեն անդեն միշտ հիշել։ Se rappeler qu'il est toujours avec toi, Հիշել, որ միշտ կուհեդ է, qu'il te laisse jamais. որ քեզի բնավ չի սկեր։ Jamais il t'a laissé. Բնավ քեզի չի սկած։ Jamais il te laissera. Բնավ քեզի բիչից լքե։ Pourquoi on s'en rappelle pas? Ինչու համար չենք հիշեր։ Les temps sont difficiles, Ժամանակները դժվար կգնան լալ։ mais ça veut dire que la gloire, elle sera proche. Բայց եթե փառք կալ ավելի մեծ բիյալա։ Mon frère, ma soeur, Քույր եղբայր, dans ces temps qu'on va vivre, այս ժամանակներուն մեջ pendant որ Noël, Գաբրին կորձունունթի ադեն, si on peut se remettre en question par rapport à ça. եթե գրնանք իդ մտածել մեկ հատ ասոր սուրճը։ Est-ce que moi j'ai le cadeau du ciel dans mon cœur? Ունիմ երկինքի նվերը սրտիս մեջ։ Est-ce que si je l'ai, je cherche tout le temps la gloire de Dieu? Գփնդրեմ միշտ Աստծո փառքը, Et si c'est le cas, est-ce que moi je le donne ce cadeau à եւ quelqu'un եթե d'autre? անանք է այդ նվերը ես կփաշնեմ գոր ուրիշ մեկում հետ։ Je vous encourage, avec les temps que vous allez passer dans vos familles. Բիդի քաչալերեմ ցեզի որ այդ ժամանակները որ ընտանիքներուն մեջ պիտի անցնեք։ Oui, ça va être bien, on va passer du bon temps, Լավ ժամանակներ պիտի անցնենք, on va bien manger. լավ պիտի ուտենք, Eskidem avor bidudem. Մեծ մամայիսկով պիտի երթամ հիմա։ Mais je veux vraiment vous dire, et je veux vraiment vous souhaiter գուզեմ մաղթել ցեզ ամեն մեկուն, que vous puissiez prendre ce temps et inclure Jésus dans tout ce que vous որ faites. դուք առնեք այս ժամանակը, բայց ամեն ինչ որ գնեք Հիսուս իրեն դեղը բահե։ Parce que c'est à cause de lui. Կան իրեն բաժարով է։ C'est grâce à lui. Իրեն միջոցով է եւ իրեն շնորհքով է։ Ne l'oublions pas. Չի մորնանք ասի։ Le cadeau qu'il nous a donné. Այդ նվերը, որ ինք մեզի համար դվավ։ Amen. Ամեն։ Ամեն։ Ծնունդեն վերջ ուրեմն Հիսուս իդ գրնանք դուփին մեջ տնել եւ բահարանի մեջ իդ տնել։ Ամեն, դեր դավոր բահարանի մեջ չտրվի, բայց